He loved me first, he rescued me when I was in a lurch, and I won't worry, worry about a thing. And to the left I'll fly, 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 to the right I'll glide, glide, glide. Oh, and I won't worry, worry about a thing. I'm gonna swoop down low, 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 then I'll soar up high, high, high. Oh, and I won't worry, worry about a thing. And to the left I'll fly, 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 to the right I'll glide, glide, glide. Oh, and I won't worry, worry about a thing. I'm gonna swoop down low, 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 then I'll soar up high, high, high. Oh, and I won't worry, worry about a thing. Yeah, and I won't worry, worry about a thing. Whoa, and I won't worry, worry about a thing. Let all that I am praise the Lord. With my whole heart I will praise His holy name. Let all that I am praise the Lord. With my whole heart I will praise His holy name. Yeah. With my hands, with my hands, I will serve you. I will serve you. With my feet, with my feet, I will go. I will go. With my voice, with my voice, I will sing. I will sing of your love, of your love that rescued me. Let all that I am praise the Lord. With my whole heart I will praise His holy name. His holy name. Let all that I am praise the Lord. With my whole heart I will praise His holy name. Yeah. With my hands, with my hands, I will serve you. I will serve you. With my feet, with my feet, I will go. I will go. With my voice, with my voice, I will sing. I will sing of your love, of your love that rescued me. Let all that I am praise the Lord. With my whole heart I will praise His holy name. Praise His holy name. Let all that I am praise the Lord. With my whole heart I will praise His holy name. Yeah. His holy name. Oh, I will praise His holy name. You guys stomp your feet like that? Now let's clap together. That's it. Keep it going. Let's sing This Little Light of Mine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. All right, keep clapping now. Sounds good. Everywhere I go, everywhere I go, I'm gonna let it shine. Yes, everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Oh, that sounds so good. That's called clapping on the backbeat. All right, sing this real quiet with me now. Even when I'm afraid, I'm gonna let it shine. Even when I'm afraid, I'm gonna let it shine. Yes, even when I'm afraid, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine. Oh, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Oh, let it shine, let it shine, let it shine. Oh, let it shine, let it shine, let it shine. The world is searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer. He's the light and he'll light the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, and he shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, and he shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. The world is searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer. He's the light and he'll light the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, and he shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, and he shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. Light, light, light of the world, and he shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. Ken atener aser tangar shir Tsüngremi moajang. morning. Ano tera tashiba ni. Good morning. Yes, aji tajungba na. Nenok pelar südi? Okay, nenok ajak pela shishia. Tekülem nung arua kiadenba aser nenoki shilem agiba asoshi Tsüngremi nenok moatsütsü. Aser tsüraburtemi nenok asoshi sarasademtsütsü ta asütsü no. Ni nüngdak kar yamai metetdaktsüdi. VBS asenok taoba sentep nung metetdaktsüba ama, ter nungi, Tuesday nungi, tanü tashi kanga dang takok ngua dang, akia fellowship ajak nung arogo. Tesayurtem aser teyaritepertem koi nunga lir, aser ano yangi tanurtem shinoksa arogo, nenok ajak dang arogoi kanga dang pelaba metetdaktsür. Tanur lokti tulu anishitsübaji mapa temela masü. Tesayurtem kanga dang sacrifice nüngdaker, anepdang yakta saka aruagi, parnok anabalo, anogo tepiyong parnok den alitsübaji mapa tasak, saka tanurtem ajangzüktsü mechi nung, nenoki benanga agüja yariba asoshi, tesayurtem dang kanga dang pelar, teyaritepertem ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsü, aser tanurtem shinoksa tashi anga nenoki VBS nung aruagi tenogo, Tsüngremi nenok moatsütsü, aser arogo nungertemi nenok danga pelaba ibaji metetdaktsür. Tan VBS nung, taküm VBS nung tatren ajak agi, 2510 liasü. 2510. Aji tanurtem aruagi temoatsü ngua nungko. Anungji ano maneni tanurtem asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü. Ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya fellowship ajak nung VBS purtemi benanga agidagi, asenok tangka nunga aji parnoki agitsü aser fellowship ajak nung tanurtemi aji benanga agir, anungji iba sentong takok asoshiji asenoki sarasadem nung aji bilemteti. Tang ya asenok arogo nung ministry ajak nung tenzükertem aser tenzüklatem bushiba mapang lir aser shimba mapang lir. Arogoi kanga dang sarasadema asenok arogo nung tenzüktsü asoshi nübo aji Tsüngrem dang asüngdanga bushidagi. Arogo nungertemi sarasadema ner kibong dangi aser ne dangi tenzüktsü asoshi asüngdanga arur ya bangla, nenoki kanga dang sarasadema Tsüngrem dang asüngdanga agizükra bangla asenok ajak asoshi temoatsü asütsü ta asüba, ibaji taoba mapa nunga metetdaktsüogo saka nenshia ibaji mepishia metetdaktsür. Taruba Deobarji 22nd January asütsü, ibaji NBCC Clean Election Sunday ibaji lir, anungji asenok ajaki sarasadema dar, iba nungji aruagi atentsü mepishir fellowship wise dang asenok sentongji agütsü. Pezübuba nung Jesus Calls Ministry, aji Paul Dinakaran, aji par ministry lir. Aser parnok yagi Nagaland Prayer Conference ka 26 to 28 January, Livingstone Foundation International School nung parnoki ayonga lir. Aser idakji atentsü tejangertem lira bangla, nenoki idakji oagi atentsü akok, aser parnok anogo tepiyong tena, aser chiyongba parnoki agütsür, anungji iba nungji tenra bangla registration sen mika 1000 agitsü ta aser, anungji nenoki tetener lira bangla atentsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenok külem tenzüker Mister Manan, Youth Director, pai Azimi Support of Mission Field nung toagi, lanurtem youth camp ka nung toagi shilem agi atendagi, pa ministry asoshi asenoki sarasadem nung bilemtettsü asoshi mepishia. Temeshi amungnü asen tiyanglur Tsüngrem külemtsü asoshi, kuinaka arogo ajak pela agizüker aser DABA Christian Education Ministry, Duncan Fellowship ajanga Yisu Khrista temeim salem den küm tasen salem amangba purtem ajak dangi abener. 2023 Group Vacation Bible School, Yisu tesangwa yadakjang omen nung hopta piyong onok agi arogo aser arogoi Christian Education Ministry nem tanü iba tekülem sentong agitsü asoshi maongka agütsü nung kanga pelar. Tanü tekülem nung Mrs. Alila Longchar la ajanga asenok den Tsüngrem o benarutsü aser tanurtemi yimya balala agi shilem agiba nung Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü aser asenok amangba purtem ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema atadi. Aser talisa, tanü ya onok tanurtem sentong asünung, mapang tera talila akiyonga aotsü sakasa tsüraburtemi yimli bilema aremzüka amentsü mepishir, aser tanurtem, asenoka oja oba nungertem dang tajungtiba discipline sayutsü no, anungji asenok ajema ajema amentsü. Warm greetings from DABA Christian Education Ministry, Duncan Fellowship. The Children Ministry, we had a week-long vacation Bible school based on the theme Stellar, Shine Jesus Light. And today, as the children partake in our worship through different ways, we pray that we shall all be blessed and the Spirit of God will abide with us all. Maneni Tsüngrem tenüngsanga teloki ken ka tendi, Osang Tajung ken number 34, hymn number 34. Aser iba ken tener telok sengjema mena alidang, Miss Tiakala, sabangi arua sarasademtsü asoshi asüngdanga atar. Asenok ajak külemi noktaker tendi. Tanurtem, nenok ajak ajema ajema aliba agi Yisu pelar na, nenok ajak tenük amuang. Tenük amuang. Okay, asenok deni sarasademer. Tematiba nung aliba tiyanglur Kibuba taküm Tsüngrem, na temeim aser na taochi tulu asoshi Kibuba mezüngbuba nung na nem tenüngsang tetushi konang ajak agütsür. Hopta tepiyong yangi aliba tanurtem den külemi, na tesangwa yadaktsüba indang onoki angazüker. Ano tanü temeshi amungnü, nai onok ajak nem taküm tajung arishi anema aliba taküm moatsü nung, O telusang Tsüngrem, na nem dang tenüngsang agütsür. Tanurtem aser tsüraburtem külemi longjemer tanü iba tesüngjem mapang nung, maneni dang onoki na tesangwa yadaktsüba indang koba sentong lir. Oba onok sasa kecha inyaktsü makok aser onok sentong nung onoki mesütet. Saka Kibuba, na teyari, na temoatsü lenima metenra bangla, iba tekülemi aruba majok asütsü. Anungji Kibuba, nai onok tekülemer ajak semdangang, na tenzüker shibai na osang tulu yangi aliba nübur nem angana agütsütsü lir, Oba nai la taküm ajungketang. Yamaji Kibuba, ano tila tanurtemi yimya balala ajanga, Kibuba onoki na kuli asüdang, tesenteper ajak temoatsü ngur, pela süda onok iba tekülem kidang nungi aotsüsa, iba sentong ajunga ne ket nung dang bendanga dang agüja, tenzüker matem tashi Oba nai sülen anyang manuda, temoatsü meshia dang sarasademer Oba, ya ajak nung sentsüwangshi teti na meyongdangsang. Amen. Temulung o azüngtsü preschoolers tang mapang agütsür. Preschoolers tem parnok ya grade 1 to 4 tanurtem lir, aser Sunday school nung tilatiba teloktemji parnok ya lir. VBS nung atenba tajangzük, mezüngbuba Miss Moajungla, aser tanabuba nung Mister Yimli Maong, kaken kaken ta arua mapang agitsü lapoktsür. Tanü ni VBS nung angazükba kar lemsatepner. VBS nung atentsü ni kanga yong ya liasü. First day making friends day liasü. Second day hugging day. Third day care and share. Fourth day dignity of labor aser fifth day thanksgiving day liasü. Item ajak rongnung care and share day ni atema tajungtiba liasü. Ni tangar meimsü aser lemsatepsü angazük. Tangar dang temeim sayuba ajanga kü taküm nung Yisu tesangwa yadaktsütsü. VBS nung ken tasen aika angazük aser item ken atendang ni kanga pelar. Ni asoshi VBS kanga temoatsü mapang ka liasü. Tsüngremi tangashir ajak moajang, kanga pelar. 2023 küm VBS nung ni temoatsü anguba kar lemsatepner. Taküm VBS o nem Stellar, Yisu tesangwa yadakjang nung ajemdaker agia liasü. Anogo shia tesayurtemi Laishiba otsü nungi tesayuba agütsü. Aser item rongnung ni asoshi temoatsü tulutibaji, kodang nisungtemi teyari nendakdir Yisu tesangwa yadakjang ta asüba lesson ji liasü. Ni tangar nendaka aliba mapang nung yaridang Yisu tesangwa yadaktsür ta asüba angazükogo. Ni kü taküm nung ibai teti benshitsü merangtsü. Kü taküm ajanga Yisu tesangwa yadaktsütsü aser Yisu sentsü wangshidaktsütsü aji kü tenangzükba lir, kanga pelar. Miss Moajungla, Primary 2, aser Mr. Yimli Maong, Junior 2 students lir, kanga dang pelar. Tang mapang nung asenoki tenla bendenba ajanga Tsüngrem külemdi aser tenla agizüktsü asoshi asen sanüker Reverend Kika Jamir dang asüngdanger. Tsüngrem sangang pai moatsür adentsü külemi nokdakdeni. Tsüngrem sangang pai moatsür nisung ajak Kiba sangang koda keri Aba sangang asem prongla tenüng sangang. Amen. Ajak amentsü. Asenoki sentongtem maneni akiyonga aodi. Tanabuba temulungu azüngtsü teens tang mapang lapoktsür. Teens tem parnok ya grade 9 to 12 tanurtem lir, aser Sunday school nung seniors teloktem item ya lir. Spotlight, in charge Mr. Sashi Kaba aser Mr. Wabang Imsong, aser iba sülen VBS Director report agütsütsü Mr. Nengtisang, tang mapang agütsür. Tanurtem, spotlight junger majo? Sir Wabang junger majo? Sir Sasha junger majo? Acha, Yisu junger majo? God is good. All the time. When life feels dark. Kanga junger. When good things happen. Okay, nenok ajak junger no. Teti akümtsüba aliba asen arogo sannüker, temeim menden, aser amangerpur koinaka sentep yarua lir, nenok ajak dang Child Education Ministry Duncan Fellowship-i Yisu Khrista salem abener. Vacation Bible School Stellar 2023. Date 10 to 15 January 2023, tesentepdak Zenki Duncan Fellowship. Iba VBS course nung Stellar liasü, aser omen Shine Jesus Light nung ajemdaker agia liasü. Stellar tetezü ya kechi ta sünungbo item ya, Stellar ya anüng aser pitinutem indang. Tanurtem küm tesazük group asem, preschooler, schooler aser teens. Lemsar session pezü nungi agia aru. Iba session pezü ya games aser craft, Bible adventure aser Bible memory ter liasü. Anogoshia tekülem aser tetushi nungi tenzüker bati balala video aser kids testimonial video sayua aru. Mezüng anogo bati Cosmo indang video sayu. Iba ya pitinu ka lir. Aser pitinutemi amang nung sangwa daktsür. Asenok taküm tamang tia nung alidang, Yisu tasangwa yalokjang ta angazük. Iba den külemi Hayden tesür tebur jano ka indang kids testimonial video sayu. Aser iba anogo nung Making Friends Day amung, aser tanurtemi metemer tasen yimtep. Temulungo Johan 8:12, aser Laishiba otsü Luk 2:1-20 nungi angazüka aru. Second day nung bati Ringo indang video sayu. Iba ya planet Saturn lir, aser iba planet dak ring ka keta aliba ajanga tebur jungdaktsür. Iba ring ya lung, erjep aser aoyi agi yangluba lir. Yamaji asenok taküm nung yimya jakla balala liaka ajak den liru metema ali nungbo Yisu tebur ajung asen taküm ajanga sayutettsü ta angazük. Aser iba anogo nung Hugging Day amung aser tanurtemi pei metemer den azütepa temeim sayu. Temulung o Rom 12:16 aser Laishiba otsü Luk 19:1 nungi 9 nungi angazüka aru. Third day bati Luna indang video liasü. Iba ya ita lir. Aser ita ajanga amang sangwadaktsür. Iba tesangwaji pa dak mali saka anü ajanga yaloktsür. Anungji kodang asen taküm nung Yisu lidir asenoki pa tesangwaji meyipa tangar dak yaloktsütsüla ta tanurtem angazük. Iba den külemi Ukraine Brothers ta sür adianu indang kids video sayu. Iba anogo nungsa Share and Care Day liasü, aser temulung o Tenüngsang Ken 101 aser Laishiba otsü Luk 19 nungi angazük. Fourth day nung bati Saul indang video sayu. Iba ya anü lir. Aser anü ajanga alima tesangwa aser talem yutsür. Koba ajanga shiruru aser sentong lidong liteter. Anungji kodang asen metemertem jashia lidir, asenoki anü ama Yisu temeim aser tesangwa yaloktsüla ta angazüka aru. Iba den külemi The Lovins Family ta sür kids testimonial video sayu. Aser iba anogo nung Dignity of Labour amung, tanurtemi mapa inyakba tenla ajak agi rupees 12,361 sarutet. Temulung o Johan 14:1 aser Laishiba otsü Johan 19 nungi angazüka aru. Fifth day nung bati Halley indang video sayu. Iba bati ya comet ka lir, aser comet-i 100,000 miles per hour speed nung anü lunga yimzür. Yamaji tanurtem station to station VBS mapang nung arulu lita asüdang, kari tanga metemer timtema masü nunga nüngdaka li nungbo parnoki anener yaritsüla ta sayua aru. Iba ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsür ta tanur dang sayu aru, temulung o Mati 5:16 aser Laishiba otsü tenyar mapa ti nungi angazüka aru. Session pezü nung in-charge tem item ya liasü. Bible Adventure, Miss Tiakala, Mrs. Akokla, Mrs. Ajungla. Bible Memory nung Mrs. Aren, Miss Kati Ayer, and Miss Likok Mungla. Craft Station, Miss Mokamla, Dr. Amenla Longchar, and Miss Chubatola Jamir. Game Station nung Sir Imu, Mr. Sübongtemsü, aser Mr. Moatemsü. Praise and Worship Team, Miss Imti Mungla, Miss Likok Mungla, aser Miss Mosenla Imchen. Crew in charge, Miss Sena. Spotlight in charges, Mr. Wabang Imsong, Mr. Sashikaba Ayer. Assistant Director, Mrs. Imlinungla Waling, aser Director, Mr. Nungtisang Ayer. VBS tenzüka total teachers aser teyariteper agi 22 liasü, aser Duncan Fellowship nung total student ji 201-i VBS attend asü. Tanurtem hopta piyong VBS nung activities balala inyakshim aser inyaka arudang session shia nungi winner kaka shim. Item studenttem nung sempet agütsütsü atema asen arogo sanaker dang asenanger. Tamasa asenok winner ji Bible Memories nung ya litsü, tasüji studenttem shiba tenüng ajatsü nenoki arua sempet agitsü. Okay. Nenok ready südi? Sempet aginer maginer? Sempet agitsü magitsü? Space ji tuner mutuner? Tuner südi na? Okay. Iba sempet ya amer asenok winners tem dang space ya tutsü no? Okay. First, preschoolers nungi Pamongya. Miss Pamongya. Okay. Asenok ajaki clap sütsüdi. Schoolers nungi Seneptula. Seneptula. Teens nungi Imli Senep. Okay, aji yola atazü. Craft station nungi preschoolers Nokti Zünla. Nokti, na kong lir, okay. Schoolers winner ji Kitimenla. Okay, aser teens nungi, teen station nungi Imwapang. Okay. Iba prize kenyar agütsütsü. Onok class temer sülen ya review mapa session liasü, aser review session mapang ya students temi answer sütet nungbo parnok nung points agütsü liasü. Aser student ajak rongnung highest scorer ji Miss Chungtisen. Ano külemi, tesayur den külemi yariteper parnok nisung tuku liasü kanga important crews tem. Parnoki mapa ajak nung aser mapang ajak nung onok yaritepa aser support süa. Nenok dang kanga thank you ta shiner, onoki dang prayer ji Tsüngremi nenok talila, nenok wadang ajak nung nenok moatsüang. Aser as a token of appreciation, onoki sempet tilala renemtsü lir, nenok tenüng ajadang nenok kaka arua nenok sempet ya agizüktsü. First nung, Mr. Sashikaba Aier. Mr. Sebong Temsü. Mr. Moa Temsü. Mr. Moa Temsü. Okay, aji youth nung tenerji pa nang assign duty na ka litsü. Next ji Miss Likok Mongla. Miss Imti Mongla. Miss Moakümla. Miss Chubatola Jamir. Miss Sina. Tatemsa Miss Mosenla. Kümshia VBS nung best student tetsür ka aser tebur ka onoki tiji shimer every VBS nung. Aser iba ya overall activities aser shilem balala nung parnoki participate sa aruba, iba denji discipline, punctuality, and most important thing, ajemalu pa nung onoki judge sa aru. Taküma asenok tetsür ka tebur ka ta VBS best student lir. Aser tanurtem aji shiba sütsü? Shiba? Jongtisen. Okay. Asenok tebur first ashitsü no? Teburji koba sütsü, shiba sütsü? Ha? Along. Kechiba Alongba sütsü? Okay, asenok VBS, best VBS male student ji, Mr. Imtilong. Oh. Pa ya first day nungbo tera notice aliasü saka question to shia shia participate shia sa arudang to points to timba timba to ta süji third day nungibo kuya ama ajema kaza attentive sadang pa ajak langza aru aser Along nai joko ni first akiner ta nai shia aru südi ta na joko Monday nungbo ojaoba KFC bener treat sang ta shangma no. Okay, asenok aser best female VBS student ji, Miss Kikalar. Kanga pelar. Tanurtem parnok VBS nung assign duty temogo saka asenok parents tsürabur indang duty bo ano ananga lir. Sunday school ya tiubar shia tanur indang bag nung kaket noktsür ao oshi angazüktsüba atema dang yokba masü. Saka asenok tsüraburtem ya, tanurtem ya, tanela jenjang masü nung, tanela lenmang nung sayuteta onok arogo aser Sunday school teachers tem külemi inaka asenok hand to hand aonungbo kanga ajungtsü ta tajungshiba onok CM, Child Education Ministry danga nungi asenoki onoki nenok dang temepishiba ka lir. Aser tatemsa VBS ajak rongnung VBS Stellar yasa unique, special aser tajungtiba lir. Because iba Stellar indang course nung ya scientific aser facts, na, scientific knowledge and facts aser biblical facts hand to hand onoki angazüka aru. Ta süji, I hope and pray aser ni believe aser tanurtem koi ka lir parnok ya school nung angazükba aser Bible nung laishiba nung aliba parnoki synchronize sa angazükogo ta iba VBS Stellar 2023 course arogoi melaba atema arogo danga kanga pelar ta shiner. Aser tarutsü nunga onoki sarema dang aser onoki amanga dang arur VBS, every year VBS ya tajungtiba jenjang nung aser tajungtiba agi aotsü ta onoki dang sarasadem lir. Iba tatsü tajungji o agi 2023 Stellar report tembanger reporter Nungtisang Aier. Kanga pelar. Tanurtem shinokisa takok nguogo, ajak dang congratulations. Aser shinoksa taküm gift mangu, sempet mangu, Sangam VBS lir na. Anungji asenok ajaki meranga ano Sangam VBS nung shilem agitsü. Nenok ajema ajema dang mendar, kanga dang junger, asenok tang Bible adventure ya aotsü. Anungji asenok Bible adventure, Bible story ashitsü, idangji asenok class nung koma ajema ajema mener, yamaji asenok amentsü no. Asenok dangi tang Tsüngrem o bener arutsü, teaching Mrs. Alila Longchar. Asenok lokti mapang talangka amener asünung, o jembi arudang asenok ajak ken noktaka atadi. Amentsü. Temeim menden, tetidang aküm agüja aliba asen sanükertemi anir amangba purtem koika tanep iba temeshi kilem ya arogo, nenok ajak Yisu Khrista tenüng nung pela agizüker. Tsüngrem taochi aser maongka tulu asoshi kanga dang pela süda nokdaker, aser iba maongka tulu Christian Education Ministry pur ya agütsüba asoshia nenok dang pelaba tamasa metetdaktsür. VBS theme Stellar Shine Jesus Light nung parnoki aika dang angazüka arogo, ni odang sum up amai asenok den Tsüngrem o tatsüka dang benarutsü. Anungji asenok ajak sarasadema Tsüngrem nungi temoatsü kaka benarutsü asoshi maneni dang ayongzüker. Tanurtem asenoki tanep laika külemi azüngtsü aser ni sarasademer asenok den Tsüngrem o tatsüka jembitsü no. Renema lir südi? Are you ready? Osang Tajung Mati. Tashi züngang no. Osang Tajung Mati. Tapu 5. Tukong 14, 15. Nenok alima tesangwa, tenem nung aliba, yimti, memeimtet, shingaia, milen tsükloker, muluk telung nung, mayur, saka, milen atalokba, tong nung ayur, aser iba jagi kidang alir ajak nem tesangwa agütsür. Tsüngrem o asenok ajak moajang, asenok den sarasademdi. Hallelujah, Tsüngrem, ne taochi tulu asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Tanela Temeshi onok den atemba asoshi pelar, maneni nai onok moajang, onok den jembiang. Minprongba kecha malitsü saka onoki ne o dangi meyipdang, nai onok den jembiba mapang südakjang aser onok tanela nung lesson kakabo ngura aotsü asoshi onok ajak den Tsüngremer tatemba tenang ni ta sarasademer. Item ajak asoshi Kibuba Yisu, nai kodang mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenoki kodang tesangwa, light ta iba ojang ya angashidir, odang iba ojang ya angashidang nungi, temulungjang nung ya odang tajung feeling ka arur. Aser pa odang tesangwa, light ta asüba nungji odang tanganütsüka ka dang keta lir. Kodang asenoki D.L. Moody züluba quotation ka züngdangdir pa yamai zülua lir. Asen dak aliba tesangwaji yaloktsütsü ashir, ibaji kodang atalokdir aseni masü saka tesangwa jagi pei sasa sangdongtsü. Tesangwa ki ronglentsü asoshi, pei tesangwaji metetdaktsütsü asoshi agi injang meyoker saka parnoki tesangwa dang yoker ta D.L. Moody shia lir. Tanep ya ni nenok dang tesangwa agitsü asüng, tamang agitsü ta asüngdang nung ni amanger, nisung aikai nibo tesangwa dang agidi ta langzü südi ta bilemer. Kechiba asüngmang tesangwaji kanga jangratemtsüka lir. Tanurtem nenoki tamang nung kazüteter makazüteter kisüng? Tsübur metsübur? Tesangwa agitsü asüng tamang agitsü? Tesangwa na. Asenoki tesangwa tashi ya kenbo shisadangdang asüng masü ta ni tanep asenok dangi tasüngdangba ka agütsüner. Kodang nisung ka tamang nung lidir, kümzüka chinoktsü asoshiji kanga dang hopelessness nungji, odang kanga dang hopelessly tesangwaji guidance asoshi bushir. Aso ajin tashi tait tebur tajung karibo tamang tsübudang, itenung Laishiba yur külenang light tsüktakarang mejangba otsü ni angashia lir, aser yamaji karbo lir. Asenok ajungbena current wadok nung, asenoki odang ao mao ka nung dang candle tukong lir, torch tukong lir, match tukong lir, masürangbang tanurtem tukong lir, yakta bushang, yakta bushang ta na asenoki odang mameteti dang atoka tokora lir. Kechiba asürangbang nisung aikai tamang nungji magazüteter. Ano yamaji tsüraburtemi tanurtem comfort asütsü atema aonung tsüktakba light inoktsür, mesürangbang aonung light ibabaji nüngdaker, mesüra ano aonung ayaterem nung bathroom ya ozü asoshi direction asoshi light nüngdaker. Tesangwa melira amang nung alanger, irur, asen jakdang kechi lir asenoki mangur, mapa inyaktsü kangabo satema masü. Mesüra temulunga light malidangbo sangwara masü, kanga dang temulung nung ani mesüngzüka lir. Kodang tamang arudir asenoki yakta dang gate shibang adoker, mesürangbang yakta dang mapantemer asenoki indang doortem latch aser. Ano yamaji emergency ka matoker ma aonung mashi mashi kimai ayazüka maor, mesüra imdong nung mashi mashi mesentsür kechiba ta asürangbang nisung tamajung tsübur, ijemertem, mesürangbang tepsetertem, rakzükratepertem, mesürangbang ano accident balala ajur nunga ta asüba yamalaji asenoki tsübu adoker, arendaka adoker. Aser ano tsüraburtem aikai ibaba ya experience a lir. Tanurtem imdongi wor külen ao ayaterem nung aonung mapang shidak nung marangbang yakta dang call aser, na kong lir, kolen lir, koba anasa lir, kera arungma, ao jungla amang arua tokergo, ayaterem nungbo mashi tesentsüba ta asüba ibala olaji asenoki yoker. Kechi asübai asenok aliba lima asoshia tesangwa ya kanga dang tongtibang ta asürangbang sunlight ajanga asenok nem talem agütsür. Aserbo sunlight ajanga tesangwa agi weather tema, na, patterns, weather patterns tem tena melenshir, süngdong lidong, plants temi oxygen manufacture asütsü melar. Aser plants temji parnok nourishment asoshiji sunlight ya nüngdaker. Aser asenok chiyungtsü asoshiji carbon dioxide aser tzü melar. Aser asenoka anüngdang sadem sadema jajatsü, sadem sadema mapa inyaktsü asoshia lenmangtem sayua iba tesangwaji asenok asoshi nüngdaker. Alima nung ya 365 days nung ya phenomenon ka ataloker. Aser iba ya ni geography teacher masü saka tilaka angazükba nung ni asenok den iba lemsatepner. Alima nung ya iba phenomenon ji polar circle ya winter ita nung ya alunger. Aser asenok anüng ya sun anasa ya, it revolves around the sun 365 days. Ta südang ya phenomenon ka atalokba ji tema, Earth tema ya Arctic Circle, tsünglanglenji Antarctic Circle. Iba mapang nung ya alima ya shitak dang round aser saka tera ta tilt sadoker na. Idang ya iba phenomenon atalokba ya March nungi September ita tashi ataloker, aser, no, September nungi March ita tashi ataloker, aser iba dang ya polar lights ta ajar na, polar light. Aser iba ya polar places nung populated aliba jagatem nung iba ya experience aser. Aser iba ya kechi ta sangmang kenyongi anem meyaloktsür aser tamang dang alir. Aser tamang aliba mapang nungji jaga ka nungji tesangwa alitsü. Aser iba ya Antarctic Circle, Antarctic Pole aser Arctic Pole, iba circle, iba jaga anasa ya, aji Alaska ama, Canada, Greenland, Finland, Russia, aserbo Sweden, yama nung ya, odang parts of iba countries tem nung ya ataloker aser, timba kaji Norwegian, iba Norway, iba anasa ya ataloker iba tamang ya aser, Norwegian, Norway jaga tsütsülen yabo ita trok tamang dang alitsü, aser ita trok tesangwa dang alitsü, aser tanga kar places nung yabo ita ana, masangmang 24 hours nungji tesangwa arutsü ta iba phenomenon ya ataloker. Aser parnoki ashibaji, iba tamang ajuruba mapang nung ya, parnok taküm nung ya, disadvantages aika dang experience aser ta ashi. Aser aizümji kechisa ta sangmang, parnoki depression ajurur aser tamang ajanga parnok kanga dang nervous aser kanga dang irritate aser ta aser. Aser kera dang pelema adoker, aserbo kera dang parnok anena adoker ta parnok ya ashi. Aser immune system nung ya parnok ya affects adoker. Aser chronic tashidak adoker ta aser. Aser police temi ashiba agi, tim nung kanga dang ajangshir kechiba ta sangmang, suicide ama depression aser ano substance abuses iba ya kanga dang common ta ashir. Aser temokong mapang asünung parnok commodities prices tem ya kanga dang shoot up adoker. Aserbo aji dang masü saka parnoki ashibaji petrol ji kanga dang tongtibang asünung iba sen ya kanga dang high küma adoker. Aser yamaji parnok iba ya kanga dang temokong mapang asünung parnoki ashibaji snow kanga dang tsüker. Idangji kanga dang temokong aser iba snow ya indoktsü mapangji parnok asoshi kanga dang tasak aser temangshi aser mapang kanga dang consume aser ta parnoki shia lir. Ano nenoki study asünungbo ano aika dang angutsü ni dang tatsütiba agi yamaji ashir. Anungji tamang torkongji kangasa tasak süra litsü aser ibaji experience dar ta asübaji asenok indang, asenoki parnok indang experiences nungji asenoki angur. Asenoki kodang Tejen Lai anitet tapu 10 tukong 21 nungi 23 ja züngdangdir yangi tanela lesson ka asenoki angur. Egypt nunger dangi wara aika dang aru, aser Tsüngremi wara aika yok, aser parnoki wara rongnung tamang experience asüba ka asenoki anitet tapu 10 tukong 21 nungi 23 nungji angutsü aser parnoki amang Egypt lima nung amang ya 3 days anogo 3 nü amang tulu aru aser asenoki kodang ano lai ya zünga ludir Egypt nunger parnok kati ka manga mungutepi aküm aser anogo 3 shinga pei kidang ki, shinga pei ki toktsür motet ta shia lir na. Shinga mangu aser kidang nungi shinga malutet ta asübaji laiji kanga dang jangja agütsü. Parnok koda shisabulu turkong nung alitsü, aji asenoki ken bilemdangdi. Kibong shia, Egypt nung aliba kibong shiatemji asenoki ken asenok tejak dangi arudi na. Kibong shia experience ji kechi koma asü alitsü parnok jagi. Shi nungsang, shisatsü nungsang, financially, emotionally, parnok koda rokonger alitsü südi, koda jenjang jagi yar alitsü südi. Ayatrem nung, Shirangertem, mesüra ayangertem moteter. Tanurtem shiranger, nu arbangertem, tantsür tamburtem, odang item tiatemji asenoki ken bilemdangdi. Tekangshi tulu, trokong tulu, kanga dang alitsü südi, tamang tiaji. Saka yangi ano laiji kodang zünga lutir, Israel nunger alidakbo ajaklen tesangwa liasü ta zülua lir na. Israel nunger alidakbo ajaklen tesangwa liasü. Tsüngremi saklokba, shimtetba kin Israel, Tsüngremi meimba, iba lai ajanga asenoki kuli tulu angur. Tsüngremi asenokji tesangwa chirtem aser tesangwa abener kaka südaktsütsübaji iba lai ajanga asenok nem tanep tanela lesson agütsür. Asenoki kodang ano tanela ren nungji asenoki bilemdanga shisadangdir, tamangi kodanga ni tesangwa, masangwa, tesangwai ni kodanga tamang ta meshitettsü. Tamangji tamang, tesangwaji tesangwa. Temeshiji temeshi, temenenji temenen ta asübaji asenoki angateter. Tesangwa ya tangatetba dena metemdanger, Tsüngremer tesangwaji temerüktetba, temeshitetba aser tejung nü goodness. Tesangwaji Tsüngremer tanelaji lir. Tsüngremji ajak den telemdang maka. Kenyangi temeshi, temenen mali, tai maket aser Tsüngremji ajak den kasa dang. Tanurtemi ya angazükogo aji. Yisu Khrista asoba mapang nung asenok ajaki otsü ya meteta lir, petinu balaka adok. It was not just a simple star, saka extraordinary star ka adok. Aser iba tesangwa yagi san nükertem aniba, wise men aniba asenoki otsüji kanga dang jangja meteta lir. Iba petinuji mashi petinu ka masü, kechiaser typical star ka agibo kodanga nisung ka jakdang marakser aser manener ta asübaji asenoki angateter. Tamang yagi ajak tamajung represent asübaji laitem aika dang ajanga kuli shia lir. Temenen indang aser tamang jagi kecha tajung inyakbatemji laishiba nungji aika dang shia lir. Abijemtsü shin tapu 2 tukong 13 nungji tamang lenmangtem nung jajatsü asoshi tindangba lenmang senzüka toktsür ta ashir. Aser ano Tenüngsang Ken 88 tukong 12 nunga, tamang dak ne sayatenyatem shidi ma, tamang dak ne sayatenyatem temeshiba bilemteti ma ta shia lir. Ano Tenüngsang Ken 139:12 nunga, amang ya na nungi atsüka malir ta shia lir na. Tsüngrem nung ya amangji atsüka meliteter. Na tamang nung aliba tetezüji Tsüngrem nungi pilabaji lir ta asenoki tanep angateti. Saka temeim matem, na tesangwa nung alibaji tekümtet metetba, Tsüngrem temeim metetba, tanela nung ainba, tajung majung metetba, ibaji lir ta asenoki tanep ano maneni dang angazükdi. Temeim atianutem, tanü tesangwa tongtibangbaji Yisui pa nütsüngtem, pa dak amangertem asenok shirnoksa lir. Itemji tesangwaji aser tesangwa abener kaka asütsü Tsüngremi asenok ajar. Asen tesangwaji alima tsüngdang yadaktsütsüla. Aji asünung dang alimai Yisuji angutsü aser amangtettsü aser metettsü. Seashore nung tzüyim tulu, asenok lima nungbo tzüyim mali saka alima talang atena aor tzüyim tulu nung lighthouse tulu talang yanglur aser iba lighthouse nungji ayaba tesangwa, flashing light ya parnoki tululu ya yanglur ibabaji parnoki ayar aser iba ayaba tetezüji iba lighthouse nungi tesangwa iba flashing light ayadangji rongnung jajartem lung tulu mesüra parnok jakdang dangers balala aliba nungi kümzüktsü asoshi iba flashing light yagi warning agütsür ta ashir. Iba flashing light angudangji, tzüyim nung jajartemji koda anisüngzük, tepela, tesünep, aser timla ka angur ta iba baji asenoki imagine asür. Anungji temeim amangba purtem, Tsüngremi asenok ya lighthouse ama südaktsüner, ayartem kaka südaktsüner. Ne taküm nung milen putsük loka lir saka muluk telung nung dang shibanga iba tesangwaji meyatetia liasü. Mesüra tesangwabo sangwaner saka ne taküm nung tarendakba kar lir, ne taküm nung tashi maitba, mesüra mokok mentem aliba ajanga iba tesangwa ya meyateti lir. Mesüra nedak tutsübo lir saka milen nungji tutsüji minok. Aser tutsüji minokbaji agi mesangwateter. Anungji nedakji tutsüji lirangbang milen nungji tutsüji shioktsüla, aser ibaji shioker tsükdaktsüla ta sünunga asenoki iba tesangwaji yadaktsütsü. Anungji arung, temeim amangba purtem, temeim lanurtem, yangi aliba tanurtem, Tsüngremi asenok ya tesangwa kaka asütsü ajar, tesangwa yadaktsütsü asoshi ajar. Anungji iba 2023 asenok kecha shia, asen kümzüksang, asen meimsang, asen anepalusang, tangi asenok oa, asenok rangben ken, taküm rangben ken pa nem agütsüshir, bendanga ken agütsüshir, na azüngba schools, colleges, universities, na inyakba office, workplace balala nung, colleagues den, mesürangbang atianu kinungertem den, aser metemsür kiyonger, aser talisa asenok anasa mamangertem asoshi, asenok taküm ya tesangwa yadaktsür kaka asütsü asenoki merangdi, aser taküm iba tesangwa yadaktsüba nung asenoki shilem agidang, Tsüngrem nungi asenoka temoatsü agizükba küm ka südi ni ta iba Tsüngrem o tatsü ajanga asenok ayongzüker, Tsüngremi asenok taküm, ano aser taküm peyong tesangwa yadaktsür kaka südi ni ta iba sarasadem lir. Tsüngrem o asenok ajak moajang. Amen. Sentong den apet Tsüngrem o tulu bena aru nung o jembir dang kanga dang pelar, Tsüngremi ne taküm aser kibong maneni moajangma. Tanü asoshi lokti tatem ken matentsü saka tanurtemi VBS theme song atentsü. Aser tanurtem stage nung noktaka lidang, Mrs. Chubainlai tatem sarasadem agia iba sentong tembangtsü. Anungji VBS theme song Yisu Alima Tesangwa tang mapang agütsür. Stage-i arur tanurtem ya schoolers teloktem lir, parnok ya grade 5 to 8. Aser Sunday school nung kanga dang energetic aser active telok ya parnok ya lir. Aser asenok tanurtem, asenok mena lirtema, theme song atendang asenok ajak külemi nokdaktsü, action aitsü, aser parnok den külemi atentsü no. Asenok tanurtem ajak nokdaktsü, VBS theme song atentsü no, action aitsü no, tashi agi atentsü asenok ajaki. Tanurtem aser tesayurtem ayimli bilema nokdaktsü. Tanurtem noktaka tatsü, asenok noktaka alitsü. Tanurtem, nenok ajak tenük amua, ni sarasademdi. Temeshi Kibur Tsüngrem, ne taoji asoshi maneni ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Onoki ne dang sarasadema iba sentong tenzükba ama, ne taoji nung tajungtiba nung nai lenaniba asoshi, kanga dang ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibuba, onoki ne o tulu ne tesangwa agizüker külen Kibuba, onok taküm nung jajatsü, onok tesangwa ayar kaka asütsü asoshi, koba angazükogo item ajak ya, onok ya inyaka aotsü nai yariangma. Tang onok iba temeshi kilem yutsü arutsü, ne mesenshiba tanela teti agi onok awa pangani ta na nungi dang maneni teyari agi na süngdanger, Kibur nai koda mulungeri mejidang sang. Amen. Kümtet